Ende si podaun sian si daud ni nana oto ido di bagasan wahana dangadong de bata jahat jala sogik dona sida magpangala hohon hajahaton dangadong siulahon nadenggan mana tak manong de bata sian ban wakicang magnida colma manisia manang na adong na magoha na uso di de bata aitung saluhu dona sida sumugut tupudi tung sange dona sida mago dang adong siulahu nadenggan nanggo sahalak tung naso manada do ulanik akas siulahu na jahaton akana mangaton bang sokku songon na mangan goti ia debata dang dijo na sida alai ta songo situtu dona sida disi sogot nang so adong habiakan ai pasiega honi debata do hodi inna tumuk kumhu tawak dona sida bahenonmu ayunungan dia pulokon debata nasida isi diulani sion mangalihon hatuaun di Israel moro mulak sugut bano ni debata akan atak buang sian pangsona magolop uluk ma cakop jalan maglas ni ma Israel.